Vorliecie, uko nu kecü puo rüsuo khe, u chükeshü Jihova mhodzü nu khutulie khe, puoe Ukepenuopfü zo cü la, tsiu we puo rheituo nu themia mu puo dzie nu kuonuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, mu liethoko za nu, Niepuu rüsuotuo lerkelie pete kelhou shüyawe. Thie thesie kehou hanu, eno Kevidzenyü Associate Pastor bu Niepuu die se vor kezashütuo. Tsie, baza kese, Keneisanuo bu baza nu, se sü uko rei shü ba, Kethodie kephrü, Enoli Kikrukie bu Ketholeshü phrüshü, kecha kechü, Enoli Neizole deacon bu uko la chashü mu kepesikecü, uko kehou nu kethupfü, Enoli Sürhovinuo, uko bu ketherü di puotei selietuo. Cisü Ketholeshü phrüpie uko kezashükenyü liro, Johan thuthe 3 khusokhu 16 nunu 21 ketso. Johan thuthe 3 khusokhu 16 nunu 21. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo Nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu jotatuo di Ukepenuopfü puo nuo ketsepie kijü nu shü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Puo pelekeliemia pejolie lho, derei pelekemomia cie rei pejopie bata zo. Ue Ukepenuopfü Nuopfüliu za nunu pelelie moketa la. Siro kepejo die süu kezieu kijü nu vor, derei themiako kezieu ki rei kezieu khriekuota, uko mhatho mezhü moketa la. Kehoupuorei mha kesuo chüyakezhamia kezieu ngumetsüya, ue u mhatho kesuo kechüu thashü mia kie moketuo la. Derei ketho chüyakezha kehoupuorei u mhathoko Ukepenuopfü la chülie zo tsüpie pekieshüketuo la kezieu ki vorya. Niepuu bu japie puo die phrükeshü siro kerünyü peteko tsükelieu chülie thenyü. Kepenuopfü pezie keze di Niepuu ki kekhro chatuo. He, kuo kejo kejüu, mesa tsikecü, kekhrie n chükepfü, kemesa Kepenuopfü, Niepuu Jihova, n pezielie, n theja pie hie ketsüko la hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu, hie themia nuo ha, dzürünuo pie hie chükeshü. Derei Niepuu no n theshü kerhei theshü ha pie themia nuo ketsü chüshü ze di, hie themia nuo bu n dzie mhatho pete mho Niepuu chütuo di no japie puo tsüshü. Kruolie mu kralie sidi kijüu kechu chülie nu di no jashü. N theja la Niepuu kruo mu kralie di kijüu kechu chülie zhie we. Rei Niepuu hieko themia nuo suo rei suothor di, no hieko bu n rei tuo nu lhoulie nu sü, hieko bu hie themia nuo bu n rei tuo nu kuonuo chütuo di no jashü. Niepuu, hie themia nuo va kekra n rei tuo nu thalie mo di, n thepesuo mo, n nei mo chü latuota yielie. No hieko kejoko va pie hieko tsü lashücie. Hie die pu die sü nu, hie kele kemedo nu rei, va jo va phre pfütuota yielie Niepuu, no hieko kejo vashü di, puotei hanu rei Niepuu hieko bu keze di, n rüsuo laliekevi Niepuu, mhirho n meho kesa laliekevi, no hieko chüpie hieko bu kijü hanu Rüvemia chü di zha kediuyo puo kijü hanu lhou di, n dzie mhathoko, n thejako phrü di hieko nei di, n tshe n rhutuo di no ja sü hieko tsüshülie. Niepuu hieko bu nu rüve kijü hanu lhoukeba ki, Niepuu hieko zhakhra kejü chü, hieko zha kejü chü di n ki votuo di no japie hieko tsüshü mo we. Kekhrie Niepuu, Jisu Khrista bu hieko la chütsishü di, teiso nhie thie di hieko teiso ngulie keba chie, kekhrie Niepuu, n theja kesa ngu di Niepuu n tshe n rhu di lhou di, Niepuu no kephouma mu kesia penyüshüketa, dieliekevi hau se di hieko bu hieko nounyü chü, hieko mhicie chü di lhoushünu se. Kekhrie Niepuu, hieko teiso nhie n dieliekeviu se di hieko mhicie chü, hieko mharü chü di lhou morokesuo tei hanu, hieko mha kekra n kekhro se morosuo mu n theja se si morosuolie Niepuu no kekreilamonyü hieko tha chükecü la. Kekhrie Niepuu, ngumezhie di hieko rüsuo tei hanu rei no hieko donu ba di, japie hieko tsüshü zoketuo süsü pele di n thezieya we. N kemesa Ruopfüu bu hieko donunu hieko rüchü kesashücie. Kekhrie Niepuu siro hie donu themia kekra rei kechükenyü chü, kelho kemezhie chü di, huomia kechüki nu rei ba we, huomia kitiekinu rei ba we Niepuu. Themia süko kesürho mengu mu, n kitiekinu za pra vorkecü mengu di u bau chü nunu n mengu ba we. Niepuu derei no n medo vikecü la, hieko bu chü mo tha chüshü di hieko bu Ruopfü bu metsalieketuo, no n medo kevi sü rei pie hieko tsoshüya. No japie hie donu kechükenyü chükebako rei tsükesa lashücie. Ketsa kechie chü di u ba nu bakecüko rei rüchü kesashücie. U bu u phichü zha süko sü se di, n thezie mu n ze kenu pu di, u teisozha teicieko pevoliekevi theja pie phichümiako rei khro kesashükelie chücie. Kekhrie Niepuu Jihova siro ngumezhie di nu, hie donunu Niepuu, themia kro puo pa di hieko khie mhu rei, dieliekeviu se di tuo bate we, hie süko va rei rükrapie n ki shüya we. Teisozha hau no kephouma kesia penyüshüketa, kerhei cha keseshüketa, krus geinu Niepuu kerhei keseshüketa, dieliekeviu se di thechülo ki haki tuokecü peteko rei ze tuo di n zayieu pie pesishükelie chücie. Kekhrie Niepuu siro hieko puotei hanu rei ler di n mhodzü nu bakecü tei hanu, no japie hieko ketsü theja, kisükinyi theja zo shierei nuonuoko n ze di Niepuu teigei kinyi kenguketuo la, n ze di mha kengu kerheketuo la, Niepuu süki rüka rei se vor di n dzie nu, no khapie hie ketsü se di n thezie la vorkeshü pete dzie mho gei no jashücie. U theja u kisükinyi chü penyi pekrashücie. Niepuu siro süko sü se di n za chü kemeyieliecie di hie süsü rei pie n peleshüwe. Hieko bu hieko vie, hieko kisükinyi, no japie hieko ketsü se n tsükeshü zo monyü, hieko melou cierhapie n tsü di, n dieu liepie hieko kinyi chülie. N kemesa Ruopfü chathau se di, hieko mhicie chü di, hieko phicha kesa pie teigei penuo salieketuo theja bu Niepuu, nuonuo kitiekinu za pra keler peteko chü pekuo sashücie. Hieko Niepuu n die rei se hieko chatha chüliete. Kerhei die, kemesa die, kuokelie die hako bu hieko melou nu hieko rüchü kesa sikelie chücie. Kekhrie Niepuu Jihova siro ngumezhie di nunu puotei hanu, n kechü nunu n za pu chüshüketuo süpfü rei khroshü, hie nuonuo süsü rei khroshücie. Kekhrie Niepuu siro, n die se di zapu chüshüketuo kituo rei khroshücie. N medo kevi la Niepuu no miavimia kekra pesepie n kehou hanu rei shükecü la n pezie le. Rüna hanu rei shükecü la n pezie le. Seyie hau rei tsükeshü la n pezie le. Niepuu no japie n zapu mhatho peteko nu, o Niepuu Jihova, n die kezaketuo peteko nu no n zapu chüshüketuo pete khroshücie. N kituo no puo rüchükeshü, Niepuu puo dodzükeshüko se di Niepuu thie puotei hanu n nuonuoko rüchüshütie Niepuu. Derei hieko chüzie thachü, hieko rünyükecü nu rei hieko thachü nyilie. N Kemesa Ruopfü bu puketuoko rei khroshü, rünyüketuo nu rei khroshücie. Sidi hieko n rüsuoketuo mhatho therie nunu thela keco, no hieko ze balie di, n Kemesa Ruopfü bu hie donu Niepuu hie kechu chü di, hie rüchükesashü di, hie bu thachüketuoko nu zo shierei, si si tso moketuo peteko nu zo shierei, hie ruopfü nu mhirho kesa pie n meholie di, Niepuu thie di teiso ngulie keba chie, hieko kelhou, hieko ruopfü bu n vie chü di, hieko bu n theja kepfümia chü di, khunhie puo n mhodzü nu kevo nhie, hieko mengata mo di, hieko zie dzüta mo di, hieko mhoca chü n ki vokelie theja bu kepele kro hanu hieko chü penyishükelie chücie. Hieko rüsuo mhatho pete therie nunu thela ketso se n medo keviu kemhie chüliecie di, n Kemesa Ruopfü bu hieko khrüsashünu di, hieko kevi kekuo dzüru hie rhalieketa Jisu n za se di no kemesa kerhei puo ki kekhro theja chaya we. Amen. Jisu Khrista rakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Pede tsüphrü chü kevor, Eno Keduozelhou Khromo, zhiephie zha 18 nhie, Niepuu dzie nu rülite, kecha nu kikru la cha bacie. Kiya la kepesikeshü, Eno Kelhouphilie Kire nuou, Eno Kevilhoutuo Kire, mu Imnain la, zhiephie zha 26 nhie NBCC Convention Centre nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru la cha ba nu di pete ki chashüya we. Vorkezhü Niepuu zha nhie nu sede di uko kehou va kenie zotaketuo se kepesishü, khise ba thepfü di puotei ki pfuchacuko, dapfhücuko, mu phenu bakemoko kehoutatuo, pfuchacuko, dapfhücuko, mu phenu bakemoko. Mu ba se ki liro lhiseko mu tsütuonuoko. Ba se ki lhiseko mu tsütuonuoko. Khise kehou nu, Eno Vipralhou Kesiezie deacon, Niepuu die se zhapu chüshütuo, thehie kehou nu Reverend Viwelie, Senior Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo, kehou teiko, zapu teiko le ba di, vor Niepuu kerüsuo nu kepekro Niepuu zapu chücie di pete kieshüya we, nieko pezie. Zapu tei sekeshüko pete pezie we. Eno Kekhrieyie mu Ali Keneisanuo unie bu ketse nu Niepuu tsheshü, sidi Eno Kevidzenuo Associate Pastor bu shie di diekepu teiu selie mu thekha kecha ketso selietuo. A n ki khakitha di, pesi di ketuo tha zo, no a pfhe si di n ki khakhrüshü ro. Siliro a n ki ler di, kechachie n ze hietuo, tsiu no rei a ze di hietuo. ketuo la a mvü mo zo. A n mezhieko si phre di, u khriwa rei, hare a rheilakelieu zo. No a pelekecü la, n kromia n khawa rei, a mhakipuorei n khawalie lho zo. N mhidzüko sü phrewa di, no a zie mehoshücie, a kechachie rhei ketuou zo. Mia n bu n krus pfü di, Kalvari gei kekho ki, a kelalieketuo la no mvü mo zo. No a mezhieko pfü phre di, mia bu n gu khriwa rei, Niepuu no rheilakelieu zo. Niepuu no rheilakelieu zo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemiako pete kelhou shüyawe. Tsali puo die kevi kelikeshü la kekhrieyie mu kenei sanuo unie rei kepezie pesishüya. Puotei puo ngu lalie di Niepuu zapu chütuo kezhü, haki derei Niepuu pezie si. Uko keze di thie kehoukecü nu, dieliekevi mu Khristamia kelhou lhou tseikeshü, siro tsie kelakelieu, the Messiah, hau kerüchü nyü zhie. Uko ciezü keze di the Messiah, kelakelie hau, nanyü kekreikecü nunu, kimhie di kepuya sikecü hau kerüchüshü nyü ba. Derei sünu voketa mhodzü, keze di kedimia puo dze rükrashü nyü. Kedimia puo, thiedzü kedimia puo lhouya si, mu puo kimia die baya. Puo khunhie puo, suo mezhielie, sidi puo kesia zhü nu zhüta. Puo puo kimia diepfü khrie seya si. Puo pfhenei kevithoko se di, puo bu se, suna keziviko se di, puo tsü puo nie chü, kecükekrie kevithoko se di puo va chüshüya si. Puo kediu puo kesia zhü nu zhükecü ki, die puo rükra vor, mu siata ro, süsie kelhou kimhie di sikecü, puo le di, puo nou chü mu michie vorta si. Süla puo kimia diepfü kieshü di, puo khriethopfü, puo mha pete puo la kevi chüyakecüpfü kieshü di, a se sie no a ze votacie kecü, puo ki cha. Süki puo kimia diepfü, a volie lho sidi tuota. Siro puo puo kimia sepfü kielashü. Puo kimia sepfü puo rhei zivi thor. Süla puo süpfü rei khrieya. Derei süpfü ze di, puo khie puo mhura kedi rüvieko nu vo di, puo kimia di kha zanuo kedi rüvieko nu pekie tuoya si. Puo hapfü haki, a se sie no a ze votacie kecü cha. Hapfü ha puo die kela di sie, a zivi thor, no siata sie, a nhülatatuo kecü sü pu di puo die kelashü. Kediu siro puo kimia keniepfü kiela di, mu puo kimia kenie hapfü ha ro, mha kehoupuo nu rei puo khruohiya, puo tsopfhü ki rei puo va phishüya, mu puo cünhakelie ki puotei pete nu puo kimia kenie hapfü ha ki voya si. Puo puo kimia keniepfü ki, puo se sie, puo bu puo ze vota nu kecü chashü. Süki puo kimia keniepfü, a n keha thela ketso n khruohishütuo, n rüguoshütuo, n se rei kesepie n tsüshütuo, derei n ze volie lho idi puo ki puta. Süki puo kimia keriepfü sie, puo pfhe thachütuo zo di, a n ze votuo sidi pushü. Puo rei pa di puo kimia keriepfü ngushü. Di puo kimia keriepfü khrielie mokecü ha rei rükra di puo nou mezhie ba si. Uko thedze geinu sikelie, uko pete rei u kimia die bakecü sü rükra kesa ba. Mia puo kecü, uko mia puo kecü u kimia die ba. U kimia dieu ro, u tsü u mo, u tsü u mo pu ba. Thie we pfhenei kevithoko se di, u tsü u mo chü kezivi. Suna kecie puo ma kereko se di, u rotsoko chü. Kecükekrie kevithoko se di, u kecükekrieko kevithoko tsü mu krie. Derei khunhie puo, u mo hau, u ze di, u sesie kelhou nu vo lhokecü sü ngulie. U kimia seu liro u nya u rako. Thie we u nya u ra, u la kevitho nhie kecüko, u keneitho nhie kecüko khrü se, u gariko, u kiko, chü pevi selie di khrü se, se di kemelha, se di u siezanuomia pekie, se di kemeko keba hau rei, u sesie u ze vo lhokecü sü ngulie. Sikecüu monyü u sesie hako puo kimia sepfü nhütatuo kecü pukecü kemhie di, hakoe mia vie chü latatuo kecü sü ngulie. U kimia kenieu liro, u siezedzürie u kikru. Thie we tsünhakelie ki, tsopfhükelie ki, u kikru, u siezedzürie u mehoya, we rei uko pfhüya. Derei uko chüliekevi puo thelau sü, u se ketso, u theke sü, mu u kekhruohieko kesekeshü zo. Süsie, u ze, u sesie kelhou nu volie lho. Derei u kimia dieu liro, u phou te, kekra die nu soul. Hau u sesie rei u ze tuotuo, mu uko hau khriekecü, hau khrie petsa thota nhie kecü sü le. Thie no mu a Khristamia chüta di, n phou khrie ba mo mo si. No thie n phou bu sorho ba mo mo si, uko ketso phreshükhe. U phou kelalieketuo sü, we the Messiah ikecü, cayieu geinu uko, nanyü die dze se kerüchüshü nyü ba. Huoki puo nanyü kekreiko dze pu seta ro, mia huo u ki, no pulpit nu tha di, Muslimmia dze morei Hindumia dze puko seya le, pu petsalie ro vituo le kecü u ki rei puya. Derei hau ro, a si pevi thotakecü la, hau nu pukecü a neiya. Uko thie rei nanyü die dze kerüchüshü nyü ba. Therieu nu, Hindumia. Hindumia sü Hinduism, nanyü hau ro, nanyüko donu kephichütho puo te. Kecie merhi, kijü nu mha nguyakecü pete, rüsuoyakecü nanyüu te. Hindumia nanyü nu, uko peleyakecü, uko rei Ukepenuopfü se bayakecü peleya. Mu Ukepenuopfü se bakecü sü, uko la mha kesa puo mo. Uko rei, Ukepenuopfü puo ba mu puo rhei kekreicü se nunu Ukepenuopfü chükecü, Trinity, Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfü sikecü, uko rei si meya. Hindumia nanyü nu rei uko Kepenuopfü se ba, kerieu ro Brahma, sü ro kijü nu ketuo pete chükeshüu te. Kenieu ro Vishnu, Vishnu ro Brahma chükeshüko rüguoyakecüu te. Mu seu ro Shiva, Shiva ro capi se voryakecü, kekrüu bu kekrüu, puotou bu puotoukecü, chüyakecü capiu te. Uko Khristamia nanyü nu rei mehoshü ro, Ukepenuopfü Brahma ze kemhie, Ukepenuopfü thuo mha pete chüshü, mu Vishnue Jisu Khrista kemhie di, Ukepenuopfü chükeshü sü kelalietuo di jürkeshüu te. Mu Shivae Kemesa Ruopfü ze kemedzüshülie vi. Kemesa Ruopfü we thie capi nunu uko rüguo uko chatha keba sü. Hindumia nanyü mehoshü ro uko Kepenuopfü mu uko Kepenuopfü hau ze di kemedzülie vi, compare chüliekevi sü ba, zapu kechü ki rei, uko ze zapu chükecü ki rei hako se di zapu chüliekevi sü ngulie. Uko kelhou we, thie kimhie di, vo Ukepenuopfü tsolie di shikecü, mha hau rüsuo ro, vo Ukepenuopfü tsolie di nhie kecü, ukoe chau pfhü di, uko rhie chü di, uko Kepenuopfü million 330 rüsuoyakecü sü ngulie. Derei uko chau ngulie mo, sidi, uko kepethadiu liro, khunhie puo no siata ro, no no n kelhou nu kikecü puo chütuo shi. Mha kevi chütuoya ro, no hau siu kelhou nu n tha kevi puo nunu lhoushütuo kecü uko ro samsara sidi. Khunhie puo lhou la kevoru no thie kelhou nu kimhie shü shi kecü geinu lhouyakecü sü ngulie. Uko yie die baya, Brahman süko ro, nanyü tsatie krüta chü di, sü puo yie kekhothoko te. Süsiu nu Vaishyas, hako ro theli the nu kekhruohiya cüko te. Süsiu Kshatriyas, hako ro terhümia vi nu, terhümia vimiako te, mu thela nu Sudras. Hako ro uko yie kesuothoko te, mia kituo chüyakecüko te mu thie uko lhou pevi sü ro, hausie kelhou nu lhou vorkecü ki Brahman mia chü di lhou vortuokecü ukoe karma geinu uko kelhou lhouya. Nha pukeshü kemhie di, thie Hindumia mehoshü ro, kezütho nu, morei mhaca puo nu pfhüshütuo ro, ukoe chau pfhü ba. Bhagavad Gita sidi uko la, uko Bible mhie kecü, uko chatha nu, puo lha 7 paragraph 2 nu mehoshü ro, Trinity, uko Puo, Nuo mu Kemesa Ruopfü hau, uko Gitau nu ro theza Brahma, Vishnu sidi kha ba mo. Derei Ukepenuopfü se mu puorhi kekreikecü se nunu mhachüyakecü sü ngulie. Hindumia nanyü mehoshü ro, thie uko Kepenuopfü rei se bakecü Bhagavad Gita nu sü thupie ba di ngulie. Uko Jisu se Krishna incarnation. Krishna lhou la kevoru Jisu rhei nunu lhou vorkecü puya. Khristamia nanyü mu Hindumia nanyü mehoshü ro, kekreithor, uko Ukepenuopfü puo ba, puorhi se nunu Ukepenuopfü rüsuoyakecü uko sü ngulie. Hindumia nanyü nu uko chau pfhü di, uko Kepenuopfü kekra rüsuoyakecü sü ngulie. Nanyü kekrei puo meho lashü ro, Judaism, Judamia hau. Judamia mu Hinduism ro contemporary si puya, kethechünhie sidi puya. Judamia nanyü ro uko la mha kesa zo mo, uko cie melie hau dze kerüchüya, Judamia dze puya. Pulakeshü zho thuthe 6 khuso 4 nunu 15 ki mehoshü ro, He Israel, n Kepenuopfü, n Kepenuopfü sü puo zo sidi pu. Thie Judamia la ro Ukepenuopfü ro puo zo, mu rüsuo kezhü zo, mu Ukepenuopfü siedzekesimia ketseshü di puo dieko se kezashükecü sü puya. Judamia uko ketholeshü, uko la leshü kenie kethokecü peleya, Tanakh mu Talmud. Mu Tanakh sü liro uko vie ketholeshü keweu, mu uko Tanakh sü ro kemhietuo. Talmud ro thezho kro puo khashü di uko süko medzi baya. Thie hau nu mehoshü ro, Judamia mu Khristamia, Christianmiako kepele puo pele mu rüsuoyakecü sü ngulie. Mosa dze, Abraham dze, morei David dzeko pete kemhietuo, puorei kekrei mokecü ngu. Derei vo kekreitakecü puo liro, Messiah, the Messiah hau nu kekreitakecü sü ngulie. Khristamiako la ro, ketholeshü keweu nu meho di, Isaia leshü nu rei mehoshü ro metsümcie ba. Kelakelieu, the Messiah-u kimhie di vor di sikecü, thu metsümecie pie ba di uko ngulietuo. Judamia sü pelelie mote. Uko Messiah, kelakelie hau vor liro, kedimia yie nunu vortuo, mu puo vor ro, puo kedi rüvie kezha di, themiako kelalietuo kecü sü kele nu baya. Thie ketso rei Judamia kelakelie sü pfhe ba. Nanyü kekrei puo meho lashü ro, Buddhism. Buddhism hau liro, Jisu Khrista penuolie tsü mhodzü teicie 500 mese voketa ki nanyü hau sedelie. Nanyü hau mehoshü ro mha u nei se zü kekra ngulieya. Uko Khristamia nanyü rei ze kerie sekecü, kepethadieko kerie seyakecü sürei ngulie. Buddhamia uko kepeleu liro, mhaca die rübei ketho zo, mu mhaca thetha medzilie morosuo, siliro uko khunhie puo, nirvana, Ukepenuopfü mhietatuokecü sü puya. Khristamia mu Buddhistmia mehoshü ro, thie uko donu mha kekra kepetha dieko, thie krayakezhamia ze krashülie, tsopfhüyakezhamia ze tsopfhüshüliekecü mha kekra kemhie se di pethashü. Mu uko leshü, uko la Bible mhie cü uko leshü nu rei, Jisu Khrista vorketuo dze thupie ba di ngulieya. Uko leshü nu Tripitok shicü leshü, leshüda 25, puo lha 23 nu mehoshü ro, Buddha-e Brahman, Hindumia puo ze kerüchü di, kelakelieu kimhie di vor di shikecü thu metsümecie ba di ngulie. Unie kerüchü Brahman we Buddha ki ketso di sie, a tei kidepuo se di mia ze kepetse, mevo, mha kevi chülie ro, kelakelie ngulietuo ga idi puo ketsoshü. Süki Buddha-e puo die kela di sie, n thuo mha kevi chü ba rei, thezho pengouko medzi rei, mha thetha chünu kecüko chüya shierei, thezho 227 bronzeko medziyakecü medziya rei, morei n dzie kengulie di va billion mese kecha chü zorei, morei no khunhie puo va pengou kecha chüya rei, no kelakelie ngulie lhole kecü sü pushü. Mu uko mehoshü ro, hanu mehoshü ro, thezho pengouko, mu thezho thethako medzikecü Buddhistmia zho pu ba. Va 227 bronzemia medziyakecü hako ro Hindumia pu ba. Mu u dzie kengulie di kecha chükecü hau Judamia mu Christianmia pu ba nhiekecü pele, va pengou kecha chükecü hau Muslimmia pu ba nhiekecü pele. Puo prophecy nunu, mha hako, puo prophecy hau khakeshü ki Christianmia ba mo, Muslim rei ba mo. Derei puo hako nguta di pu di nhiekecü a le. Hako chü ba rei kelakelie ngulie lhokecü sü pushü. Brahman we puo ketso la di sie, di siro a kimhie di kelakelie ngulietuo ga, idi ketsoshü. Buddha-e puo ki, themia kephoumae krathorte, mesithorte, tei, sky, tei ki rei mesikuo, mu kijüu ki rei sükuo. Teikedieliemia thuo teicie puo nu va puo cur chü kemesa rei, chü kemesa tsolie kenjüte idi pushü. Brahman we Buddha ketso la di sie, siro a bu kimhie morosuo ga idi ketsoshü. Buddha puo ki, no Ukepenuopfü kekrei puo pfhü morosuote. Puo vor di kijü hau kelashütuo. Mu sü sie lhoutuotatuo, sidi pushü. Puo za liro Phar Saire Maitrai, kelakelieu. Puo a sie nu vortuo, he was before me, but will come after me. Puo a mhodzü tuote, derei a sie nu vortuo, isi di pushü. Brahman we puo ketso la di sie, siro puo rhiu kimhie di a puo silietuo ga idi ketsoshü. Mu puo die kelakeshü hau, Isaia leshü nu kemezhiekelie, kelakelieu dze thupie keba kemhie kecü puo ngulie. A kekra die nunu hau phrüshünyü. In the Savior who will come to save the world, you will see the punctured wounds like a wheal in the palms of his hands, in the bottom of his feet. In his side there is the mark of a stab wounds, and his forehead is full of scars. Kelakelie vorkecüu we puo dzie nu thepfü batuo puo phi nu rei. Puo khie nu mia bu zewakecü thepfü batuo, mu puo teikhie nu rha phaphakecü thepfü batuo kecü, sidi prophecy nu Jisu Khrista kelakelieu the Messiah vortuo kecü dze thupie ba di ngulie. Buddhamia, Buddhistmiako hau siya, uko ketholeshü nu hau ba, derei uko hau le kemesiya mo. Sidi khunhie puo ketho ngulieta ro, sü uko ze vo Nirvana nu chülie tinie, thechü kerü chü nu chülie tinie kecü sü pele di ketho pfhüzhüya. Thie uko Muslimmia dze meho lashünyü, Muslimmia dze cie melie pu baya, nieko rei si se bata mecie. mha pu se lhote, derei uko peleyakecü thezhoko pete thupie zhü di süko pele mu medziya. Mu uko peleyakecü, uko la foundation kezhatho ro, Allah Ukepenuopfü mu Muhammad we puo dielieu kecü sü kezhatho. Mu uko la ro mha kemiatho ro, khunhie puo siata ro, vo paradise, tei kemhiekecü thechü kevi puo nu lhoutaketuo sü rübei pfhüya. Mu sünu mha kijü nu menguko pete batuokecü sürei puya. Süla uko thie terroristko, suicide bombersko mehoshü ro, uko kelhou khrie mokecü, uko thuo uko pepu khriekecü, Allah la siashü ro, tsie mu tsie sünu votatuokecü, uko sü pele di khunhie puo siata zo shierei, u se sie vo lhou kethego tuotatuokecü, kelhou pfhü di uko lhouyakecü sü ngulie. Muslimmia Quran nu mehoshü ro, Jisu Khrista dze thupie ba di ngulietuo. Mu Al-Mariam sidi Maria, Jisu nuozuo za nu thuthe puo baya. Thuthe 19 khuso 33 nu mehoshü ro, Jisu Khrista rüphou senuomiapfü puo geinu puo penuoliekecü Quran nu thupie ba. Puo mha u ngokecü chüshükecü sürei thupie ba. Mu puo khunhie puo kijü hanu la tsutuo. Jisu Khrista khunhie puo kijü hanu la tsutuo kecü Quran nu thupie ba. Derei uko Jisu se peleya mo. Jisu se siatakecü sü peleya mo. Puo se rheila siatakecü sürei pele mo. Mu puo se Ukepenuopfü nuou kecü sürei peleya mo. Khristamia sü peleyakecü la uko ro Khristamia rüseya. Derei uko Quran nu pukeshü kemhie di, Al-Mariam, thuthe 19 khuso 33 nu mehoshü ro, And peace is on me the day I was born, the day I will die, and the day I am raised. Nuneu a penuolie tse nhie nu, a se nhie, mu a rheilakesie nhie nu a ze tuote sidi thupie ba. Hakemhie di nanyü kekrei kekreikecüko meho voshü ro, Jisue kelakelieu zo kecü, He is the Messiah kecü hau ngulie. Uko Judamia nanyü nu mehoshü ro, puo thie Judamia Messiah-u pfhe ba. Hindumia nanyü nu mehoshü ro, Hindumia kimhie di chau pfhülie di Ukepenuopfü chülie di si kecü sü pfhü ba. Buddhistmia mehoshü ro, uko kirapuo nu ketho ngulie di, thie vo di Ukepenuopfü mhie di Nirvana nu bata di si kecü sü pfhü ba. Tsie Muslimmia mehoshü ro, uko Allah nei chülie di kimhie di vo paradise nu lhou tuota di si kecü sü pfhü ba. Uko thie Johan 14 khuso 6 nu mehoshü ro, Jisu Khrista die sentence puo geinu, nanyü die hako pete die kelakeshü ngulie. Hakemhie di Ketholeshü thupie ba. Jisu sie puo ki, a kecü hau Messiah, Judamia pfhükeba te. A chau zo, Hindumia pfhükeba chau zo. A kethou zo, Buddhistmia pfhükeba kethou. Mu a kerheiro zo, Muslimmia pfhükeba kerheiro. Thie Jisu sentence puo nunu nanyü die hako pete kelakeshü uko ngulie. Mu sü siki pu lakecü, a geinu zo kemo sie miapuorei Puo ki vorlieya mo, isi di pushü. Hau ro, very exclusive. Jisu Khrista geinu rübei zo kemo sie, Ukepenuopfü ki volie kenjü kecü, cha kekrei puorei ba mo kecü, puoe sü pushü. Uko mehoshü ro Hindumia, Ukepenuopfü mia 330 million bakecü uko ngulie. Judamia Messiah-u pfhe ba zo, Buddhistmia ketho pfhü ba, Muslimmia kerheiro pfhüzhie. Jisu Khrista kezütho nu a süko pete zo idi pushü. Uko Ketholeshü nu phrükemetsü mecieshü, Johan 3:16 nu. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di, puo nuopfüliu khashü zo, nuopfüli hau ro the Messiah-u te. Kekreilamonyü themia kehoupuorei, hau ro uko mia kehoupuorei puo ki voliekevi chau te. Puo pelekelieu, sü ketho pelekelieu pu ba. Ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la, hau kechachie kerhei ngulieketuo la sidi pushü. Thie uko Khristamia chü di, thie u khie u mhu, nanyü kekreikecü kekra uko hu pfü ba, thie uko kelakelieu zapu chü di, thepfu di puo a kelakelieu idi pulie vituo mbe si, uko u ketsoshü khe. Thie, mia thuo, uko kelakelieu se kedipuo ti si. Judamia puo se rüse pfüte ituo nhie. Morei Hindumia puo se Krishna penuo kesa la vor idi putuo mo ki si. Buddhistmia thuo puo dzeu le keva vo tuota zo shierei. Muslimmia puo se themia ordinary prophet, siedzekesimia puo zo idi pu di si. Derei uko Ketholeshü nu mehoshü ro, Nazaret Jisu Khristae David nuou, David nuou we puo ki zatuo, puo ki meyietuo idi pu. Ketholeshü we puo David Kepenuopfü chütuo idi pu. Mu Ketholeshü we puo se kediko mho kediu idi pute. Uko thie, nanyü kekra donu lhouyakecüko, thie kimhie di Ukepenuopfü zapu chülie vi ga? Puo n kelakelieu mega, puo n Messiah-u te mega, uko ketsoshü khe. Tsiedo uko keze di, dieliekeviu dze kepushü, hau rei dieliekeviu zo. Khristamia kelhou nu lhoulie morosuokecü kepushü. Uko thie puo uko Messiah-u, uko kelakelieu ta ro, uko thie Khristamia kelhou lhou menuoshü zhü nhie. Thie mia nanyü kekreikecü uko ra vorkeba hako thie vor di uko geinu Khrista silie di tuotuo mo mu si, uko ketsoshü khe. Hindumia puo morei Muslimmia puo vor n ze kesekecü geinu puo Jisu Khrista ngulie vituo mo mo si, no n ketsoshü khe, a ketsoshü khe. Uko nanyüko mehoshü ro, u teimia pese tuota ro sümia Muslimmia te sü silieya. U tsü thie pfü di, u pfhenei merakecü se ro, sümia Buddhistmia te idi silieya. U teikhie kemerie dzü morei kekreikecü dzü se zhü pfütuo ro, sümia se Hindu idi leya. U tsü ze, u tsü tha pesekecüko se Judamia iya. Themia ngu di, no Khristamia te idi ngulie vituo mo mo si, no n ketsoshü khe. Thie u ra vorkeba nanyü kekreikecüko, uko ra volie lho tsü la, Ukepenuopfü uko ketseshü mecie, a sidi peleya. Mu uko vor ro, uko thie, uko donu, uko bu Khristamia silie di, la u ra votuo mbe si, uko ketsoshü khe. Sümia, thie nanyü kekrei zeyakecümia, huo vor di, a ze kese, n ze kese shü di, u kerheichie Khristamia ngu mo tuotalie vi. Thie no sünu, kelakelieu se zapu chülie vituo mo mo si. Kelakelieu se zapu chülie vituo mo mo si. No thie n ketsoshü khe, a ketsoshü khe. Niepuu bu japie pete tsüshü, kecha chülietuo. Khrista tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teisozha hau n vie, no japie hieko tsü di hieko bu se n rüsuokeba la kethezie pie n tsüya. No kiderei hieko khrie si, hieko pethe pelhoupie kijü hanu chüshü. Hieko suothorta tsü la no n nuopfüliu rei khrie mo di, puo bu tsur di hieko kephoumako rhashü. A Niepuu, hieko kimhie di n thezie kekralie ti si. No hieko kejo kemoko la hieko kejo vashücie. Hieko chü tsolieya mokecüko la hieko kejo vashücie. Hieko bu sidi, thie n nuou Jisu Khrista, hieko kelakelieta kecü, sü si kemetsülie di, thie no kepele nu tuoliekemo ketsepie n rüna hanu chükecüko bu, thie n nuou Jisu Khrista silie di, la u ra la vokeliemia chücie. Hieko bu, Niepuu n nuou Jisu Khrista si pesülie mo, si metsülie mo tuo ro, thie no hieko chathashü di, hieko bu sü si metsülie, mu sü se di, Khristamia kelhou lhoushü di, mia bu hieko ngu di, Khristamia te hakecü silieketuo, no kekhropie hieko tsüshücie. Puotei hau nu hieko ze ba di, hieko bu n rüsuokelie la kethezie pie n tsüya. Zapu pete la n thezie we. Hieko haidi kekhokecü la patuo. N Kemesa Ruopfü bu hieko mia puo kecü ze tuolie. Kehoura puo vo shierei, Hieko bu n khrüprei n die ze nu lhou di, n kezieu zie shülieketuo, no kekhropie hieko mia puo kecü tsücie di, kelakelie Nazaret Jisu za nu, Apuo Jihova n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Nuo pezie.